papa, voici l'ami carême, car te voici déguisé en soldat. Petit papa, dis-moi si c'est pour rire, ou pour faire peur aux tout petits enfants, ou pour faire peur aux tout petits enfants. Cher papa, chère maman, avant de quitter Saint-Denis pour les lignes de feu, je tiens à vous dire mes dernières volontés. C'est avec conscience et en toute connaissance de cause que j'ai demandé à partir. J'ai voulu rester digne du nom de Christol. C'est le seul et le plus bel héritage que vous puissiez nous transmettre. Vous nous avez toujours dit que nous devions accomplir notre devoir entièrement, malgré tous les sacrifices qu'il comporte. Le moment est venu. Il faut chasser les barbares, les massacreurs de femmes et d'enfants, ceux qui ont détruit l'héritage artistique de nos aïeux et qui ont voulu rabaisser l'homme au niveau des sauvages. Il faut chasser tout cela de notre belle France, et pas un Français né de trop. Je voudrais surtout, et je sais que vous le ferez, que vous consoliez ma chère Andrea. J'ai brisé sa vie en voulant la rendre heureuse. Nous faisions un rêve trop beau, tous les deux. Les circonstances ont changé. Je sais, mon cher papa, que tu remplaceras le père qu'elle a perdu. Je voudrais aussi, si elle y consent, et si vous faites des lettres de faire part, qu'elle figure sur elle. Mon amour fut grand, et mérite d'être récompensé. Voici à peu près tous mes désirs, et je souhaite de tout mon cœur que vous ne lisiez jamais cette lettre. Recevez mes plus affectueux baisers. Vous avez toujours été bons pour nous. Il a fallu qu'une guerre barbare détruise la douce maison de la Varenne, où j'ai passé de si bons moments, près de vous et de la famille. L'homme propose, Dieu dispose. Adieu. J'aurais aimé vous rendre la vie heureuse que vous avez faite à tous. Mais hélas, ayez du courage. C'est pour la France et la justice que votre Julien est mort. Gardez votre orge, garde ma puissance. Soldats prussiens, passez votre chemin. Moi je ne suis qu'une enfant de la France. À l'ennemi, je ne tends pas la main. À l'ennemi, je ne tends pas la main. Tout en priant sous cette cathédrale, ma mère est morte sous ce porche écroulé, frappée à mort par l'une de vos balles, frappée à mort par l'un de vos boulets, frappée à mort par l'un de vos boulets. Mon père est mort sur vos champs de bataille, je n'ai pas vu l'ombre de son cercueil, frappé à mort par l'une de vos balles. C'est la raison de ma robe de deuil, c'est la raison de ma robe de deuil. Vous avez eu l'Alsace et la Lorraine, vous avez eu des millions d'étrangers, vous avez eu Germanie et Bohème, mais mon petit cœur, vous ne l'aurez jamais, mais mon petit cœur, lui, restera français. Je suis sur cette terre. Un homme qui est prêt à mourir, prêt à mourir. Un homme qu'on appelle volontaire, qui sait servir et sait mourir et sait mourir. Que m'importe cette vie, pourvu qu'elle serve à mon idée, à mon idée. Que m'importe toutes ces filles, que je n'ai jamais su aimer. Elle était blonde, elle était belle, et puis un jour elle est partie, en emportant tout derrière elle, mon cœur, mon chagrin et ma vie, et ma vie. Et quand je partirai en guerre, le cœur triste toujours devant, je penserai encore à elle, avant de crever pour le régiment, aux femmes qui est restée fidèle. Écoute ce chant et réfléchis
y est réfléchi. Ne brise pas d'un coup de tête. Un amour est toute une vie, toute une vie. Pense à ce pauvre volontaire, mort pour se libérer, se libérer. Pense aussi qu'il était fier, et que c'est une femme qui l'a tué, qui l'a tué. Cela fait d'une année que dans les tranchées, nos petits soldats, loin de tout le monde, sont là-bas. Le temps sur la bataille, ils bravent la mitraille. Ils ne pensent plus à rien qu'à tirer sur ces sales Prussiens. Mais quand ils sont au repos et qu'ils n'ont plus de plein veau, couchés sur le dos, à nos poilus qui sont sur le front, qu'est-ce qu'il leur faut comme distraction? Une femme, une femme. Qu'est-ce qu'il leur ferait gentiment passer un sacré bon moment? Une femme, une femme. Au lieu de la sale gueule des Allemands, ils aimeraient bien mieux certainement une femme, une femme. Très bon sang, qu'est-ce qu'ils donneraient pas pour tenir un moment dans leurs bras? Une femme, une femme. Quand Henri Bombelle, il bouffe la gamelle, saisit sa balai en jetant, ça n'a pas traîné. Quand c'est sur la paille, allons-y du bail, tenons presque tous la même réflexion. Et dans ces moments-là, à quoi pense-t-il tout bas? Ne faire oser pas à nos poilus qui sont sur le courant. Qu'est-ce qu'il leur faut comme distraction? Une femme, une femme. Quand ils ont bouffé leur attaque, qu'est-ce qu'ils demandent comme second plat? Une femme, une femme. Ça paraît qu'ils vont calmer leurs nerfs, leur arriver comme dessert. Une femme, une femme. Qu'elle soit grande ou petite, ma foi, ça fait rien pourvu que ce soit. Une femme, une femme. Quand dans la tranchée, il passe la journée, par les petits créneaux, il s'envoie au poste des brouillons. Puis il se repose, pense à des tas de choses, qui leur font traîneau, passer dans tout le corps des frissons. Avant de s'endormir, ils ont dans un soupir le même désir. À nos poils qui sont sur le front, qu'est-ce qu'il leur faut comme distraction?
Entends-tu le vol noir des corbeaux sur nos plaines? Ami, entends-tu ces cris sourds du pays qu'on enchaîne? Oh, et partisans, ouvriers et paysans, c'est l'alarme. Ce soir, l'ennemi connaîtra le prix du sang et des larmes. Montez de la mine, descendez des collines, camarades. Sortez de la paille, les fusils, la mitraille, les grenades. Oh, et les tueurs à la balle et au couteau, tuez vite. Oh, et saboteur, attention à ton fardeau, dynamite. C'est nous qui brisons les barreaux des prisons pour nos frères. La haine à nos trousses et la faim qui nous pousse la misère. Il y a des pays où les gens creux des lits font des rêves. Ici, nous vois-tu, nous on marche et nous on tue, nous on crève. Ici, chacun sait ce qu'il veut, ce qu'il veut.